Main dari atas dia. Kali dari. Ayo itu. Iya, kok sepin. Kok sepin. Sekarang anu lah, Abi jeung itu tuh, jeung Dimas. Dok. Endo persiapan. Bos, bos, ganjel, bos, ganjel, bos. Iya, dulu juga tapi nanti harus sama swimming. Tapi kita bisa aja lomba. Bos, berhenti, bos. Gila. Bos Mamet, eh. Dia pertandingan ngelawan dia, Pak Madu. Yang adi mas. Lain. Oksigen mah kudu digendong. Ampun. Ketinggalan apa? Wah, kasur tadi. Perjalanan jauh. Udah mulai nakutin. Maaf, bulan Ramadan hampir pulang. Saya lagi butuh panas. Bos, ganti baju, Bos. Bayu, si Mas Bayu. Si Mas Bayu, beli masuk tuh. Aman. Aman, aman. Bos. kasur tadi tu. Oh ya, kira mah tu aku nak boboknya. Bobok, ah. Salah gas nama. Wah, terus nak bobok. Bombay. Datang nak biasa lebih awal tu. Jam 7 tu dia. Beli mana Sapri? Apa majikan sih kan itu? Majikan sih paket ke, naon deui? Wah, Pak Martin. Pak Martin belum tidur, Pak Martin. Panas kenapa? Panas saya. Aman, Bos. Ayo. Gila, eh.